Уе зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕны информацион равдыст хабӕрттӕ студийы Гукъаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ сӕкӕры уавӕр бӕрӕг кӕнынӕн сӕрмагонд системӕтӕ балхӕнын бантысдзӕн. Ацы курдиат ныййарджытӕ бахастой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Адӕм дохтырты ӕххуыс къаддӕр агурынц, бӕрӕггӕнӕн фӕныллӕгдӕр 16 ӕнӕхъӕнмӕ цыппӕрдӕсӕм хайы проценты, фӕлӕ уӕддӕр коронавирусы ныхмӕ ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы раздӕрау, зӕгъынц специалисттӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой аппаратон ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт, прозаик, тӕлмацгӕнӕг Мах дуг-ы сӕйраг редактор абон республикӕйы адӕм фӕстаг фӕндараст загътой Хъодзаты Ӕхсарӕн. Райдайдзыстӕм уал зӕрдӕхсаинаг информацийӕ. Дзӕуджыхъӕуы мӕзджытмӕ ӕрбацыд рӕмудзӕн ӕрмӕг дзы ӕвӕрд кӕй ис, уый тыххӕй хъусынгӕнинаг. Ныртӕккӕ бынаты кусынц ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ барадон специалисттӕ, сгарынц бӕстыхай. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сси Паддзахадон Советы президиумы уӕнг. Уыимӕ баст сӕрмагонд бардзырд бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Президиумы советы сӕйраг хӕс паддзахады сӕргълӕууӕджы бартӕн ӕмӕ уагӕвӕрдтӕм гӕсгӕ паддзахадон органты ӕмархайдӕн ӕххуыс кӕнын. Президиумы уӕнгтӕ ӕвзары паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг ӕмӕ афӕдз иу хатт сӕ бынӕттӕй ивд цӕуынц. Президиум паддзахадон советы куысты пъланмӕ ӕркӕсы ӕмӕ сбӕлвырд кӕны иннӕ ӕрбадты боны фӕтк, аргъ скӕны, советы уынаффӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны коронавирус кӕмӕ раиртасынц, уыдоны нымӕц къаддӕр кӕны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой радон аппаратон ӕмбырды, амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас цыд ахуырад, социалон къабаз ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕлгонцадыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыцы адӕмы нымӕц къаддӕр кӕны. Дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм ӕххуысагур чи цӕуы, уыдон дӕр 16% бӕрц фӕкъаддӕр сты. Уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый вакцинацийы ахадындзинады руаджы дӕр у. Ӕрмӕст ивгъуыд къуыримӕ низы ныхмӕ прививкӕ скодтой 11 мин цӕрӕгӕй фылдӕр. Видим, что темпы увеличились. Неделя ранее было 9788 человек вакцинировано. По концентраторам машина уже в дороге, она в Ростове была на утро. Ожидаем, ожидаем ее поздно ночью, либо завтра утром. Это 100 концентраторов. Разнарядку уже по учреждениям мы подготовили. Ахсджиаг фарстатӕй иу у Карсамы фӕндагыл цы цау ӕрцыд, уый. Сергей Меняйло мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ прокуратурӕйӕн бабар кодта хъуыддагмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Регионы разамонӕг фӕсидт ӕрмӕст закъон хынцгӕйӕ архайын. Мы с вами должны сделать все, чтобы не допускать впоследствии таких случаев. Вот, а если они и происходят, да, то вовремя вмешиваться в эту ситуацию. Поэтому я попрошу вот то, те решения, которые были приняты, в кратчайший срок исполнить. Ӕмбырды ӕрдзырдтой ахуырады фарстатыл дӕр. Профилон министр Алыбегты Эллӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн курсытӕ сӕ куыст райдыдтой. Ахӕм хуызы лӕвар ахуыртӕ сарӕзтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Скъоладзаутимӕ кусдзысты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ методисттӕ. Сами проконтролируйте, работает эта система или нет. Вот. И второе, качество этой работы. Договорились? Принято, Сергей Иванович. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас кодтой ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты программӕйыл. Республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕдыл министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ кусынц нымӕцон хуызы платформӕ саразыныл. Сергей Меняйло бахӕс кодта программӕйы фӕлгӕты уӕлдай хъус ӕрдарын мадӕлон ӕвзаджы райрӕзты мадзӕлттӕм. Сегодня астинский язык должен быть и возможности его изучения или использования вот, должны быть доступны для всех, как для жителей республики, так и для наших гостей. Ӕрдзырдтой социалон фарстатыл дӕр. Ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сывӕллӕттӕн фиддонтӕ сын къуылымпытимӕ кӕй фидынц, уымӕй. Или субъективные причины организации работы ваших подчиненных структур, структур в районах. Если где-то в районе захлебывается управление социальной защиты, Перенацеливаете силы, да, значит, добавляйте туда людей, там, откомандировывайте. Люди страдать не должны. Ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн бынӕтты уавӕрыл дӕр, зӕгъӕм, Доны станцӕ Хетӕгкаты Къостайы ӕмӕ Жуковскийы номыл парктӕ. Сергей Меняйло бабар кодта объектты иу хай сӕрды онг банывыл кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Федералон закъонӕвӕрдӕн республикӕйы культурон объектты хъахъхъӕнынад ӕмӕ сӕ пайда кӕныны комитеты сӕрдар Ӕгайты Эмилия йӕ куысты бынатӕй согъд кодтой. Уый тыххӕй указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Абон ма регионы разамонӕг Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрӕй сфидар кодта Алыбегты Эллӕйы. Раздӕр уыд министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг. Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав куыстадон фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдта доны станцӕйы реконструкцийыл. Ныхас цыди бӕстыхайы спортивон ӕмӕ культурон ирхӕфсӕн нысанимӕ объекттӕ саразыныл, проект бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ йӕ царды рауадзыныл. Уыимӕ ма лыггӕнинаг фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн ныр ис сӕрмагонд къорд. Ӕмбырды архайдтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, инвестортӕ, проектон организаци ӕмӕ администрацийы структурон дӕлхайӕдты разамонджытӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы Дзӕуджыхъӕуы фӕрсты ног егъау фӕндаджы арӕзтад. Йе руаджы бантысдзӕн горӕты фӕндӕгтыл цӕуӕг транзитон хӕдтулгӕты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Ног фӕндагыл уыцы иу рӕстӕг йӕ бон ацӕуын уыдзӕн цыппар хӕдтулгӕйӕн. Уыдзӕн дзы хӕрзхъӕд рухсдӕттӕн системӕ, уӕдӕ дзы фӕнд кӕнынц ӕрлӕууӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ саразын дӕр. Объект арӕзт цӕуы федералон программӕ транспортон системӕйы райрӕзты фӕлгӕты. Фӕндаджы арӕзтад райдыдта ацы азы июнь. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн 2024 азы. Для нас это очень важный и серьезный объект. Ацы объект у махӕн тынг ахсджиаг. Город транзитон транспортӕй суӕгъд кӕныны нысанӕвӕрдыл ис. Объекты куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ куыстытӕ бӕрӕггонд ӕмгъуыдӕй раздӕр дӕр фӕуой. Южный поселочы аразынц гом хуызы физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Объект бабӕрӕг кодтой республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Кочиты Сослан ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕрдар Едзойты Марат. Физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс аразынц парти Иугонд Уӕрӕсейы проект Детский спорт ӕмӕ федералон проект Спорт норма жизни-йы фӕлгӕты. Спортивон зонӕйӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 2 милуан сомы бӕрц. Современная спортивная площадка, которая включает в себя игровое футбольное поле размером 60 на 40, беговые дорожки. Кроме того, предполагается расположить тренажеры для занятий на открытом воздухе, а также небольшие площадки для волейбола и баскетбола. Эти объекты, они общедоступны. Цель их создать условия для массового занятия спортом абсолютно бесплатно. Каждый житель республики может спокойно заниматься. А место выбирали так, чтобы была обеспечена максимальная проходимость спортивного объекта, то есть рядом с учебно-образовательным учреждением. Ахӕм спортивон комплекстӕ ныр ис Мызуры ӕмӕ Мӕздӕджы. Южный объект арӕзт фӕуыдзӕн ацы азы кӕрон. Физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Будем иметь возможность предоставить, вернее, возможность заниматься детям, проживающим на территории поселка Южный, спортом в комфортных условиях. Будет достаточно, тут предполагается освещение, насколько я знаю по проекту. То есть можно будет заниматься в разное время, проводить небольшие соревнования. Надеюсь, нас пандемия от нас отступит, и мы в ближайшее время сможем проводить уже их. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бацархайдзысты сӕкӕрнизы фыццаг хуызӕй рынчын чи у, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ туджы сӕкӕры бӕрӕггӕнӕн барыны гарз самал кӕныныл. Ныхас цӕуы туджы глюкозӕйы бӕрцмӕ ӕппыныдзух цӕстдарды системӕйыл. Уӕрӕсейы фӕзынд ацы аз дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног мигӕнӕнӕй у ӕнцон пайда кӕнӕн, уый фӕдыл ӕй адӕм агурынц ӕппыныдзух. Система непрерывного мониторирования уровня глюкозы в крови не входит в перечень изделий, которые выделяются по рецептам из федерального бюджета в соответствии с распоряжением правительства Российской Федерации. На данный момент Министерство здравоохранения прорабатывает вопрос о изыскании средств для обеспечения данной категории детей системами непрерывного мониторирования уровня глюкозы в крови. Абон республикӕйы фӕстаг фӕндараст загътой ирон поэт, прозаик, тӕлмацгӕнӕг Хъодзаты Ӕхсарӕн. Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон литературӕ ӕмӕ публицистикӕйы райрӕзтмӕ. 1956 азы Хъодзаты Ӕхсар каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уӕды педагогон институты филологон факультет. Ахуыргӕнӕгӕй райдыдта кусын Мӕцутӕйы скъолайы. Уый фӕстӕ та сфӕнд кодта йӕхи ӕндӕр дӕсныйады бафӕлварын ӕмӕ бацыд Алагиры районы газетмӕ. Фӕстӕдӕр та цыппар азы дӕргъы фӕллой кодта Цӕгат Ирыстоны радиойы дӕр уацхӕссӕг ӕмӕ редакторӕй. Фӕлӕ йӕ царды стырдӕр хай балӕвар кодта литературон, аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуг-ӕн». 1986 азы сси йӕ сӕйраг редактор. Хъодзаты Ӕхсар уыд Советон Цӕдисы Фысджыты цӕдисы уӕнг. Йӕ алы уацмысы дӕр ӕвӕрд ис йӕ ирон адӕммӕ уарзондзинад, йӕ куыстытӕ тӕлмацгонд сты дунейы алы ӕвзӕгтӕм. Хъодзаты Ӕхсарыл цыд 85 азы. Ӕндӕр темӕтӕм. Дала, хъисын фӕндыр ӕмӕ ӕндӕр националон инструменттӕ. Ӕнӕ уыдонӕй ирон цагъд фидаугӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕгас Цӕгат Кавказы ис ӕрмӕстдӕр иу ӕрмадз, ахӕм инструменттӕ кӕм аразынц ӕмӕ ис Дзӕуджыхъӕуы. Фӕлӕ дыууӕ азы размӕ куыстуатыл ӕрцыд ӕвирхъау цау, сӕ бӕстыхай басыгъд, куыст ногӕй сӕ бон ӕмбӕлгӕ уагыл рацаразын не сси. Цавӕр къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц сӕ архайды, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дыууадӕстӕнон дала ӕмӕ хъисын фӕндыртӕ, уыдоны хыгъды ма фӕндыр ӕмӕ къӕрцгӕнӕнтӕ. Ӕнӕуыдоны зӕлтӕй кавказаг традицион музыкӕ фидаугӕ дӕр нӕ кӕны. Цыдаты Николай ацы дӕсныйадӕн снывонд кодта йӕ цард, афтӕмӕй ныр 35 азы дӕргъы ӕвӕллайгӕ аразы национ инструменттӕ. Уыйбӕрц музыкалон инструменттӕ скӕнын бафтыд йӕ къухы ӕмӕ сӕ нымӕц йӕхӕдӕг дӕр не рхъуыды кӕндзӕн. Ныртӕккӕ та архайы полутонтимӕ фӕндыр саразыныл. Иу фӕндыр сцӕттӕ кӕнынӕн бахъӕуы дыууӕ мӕйы. Лес берется. Райсӕм хъӕд афадӕмӕй дарддӕрӕй баныхасӕм, уый фӕстӕ хъӕлӕстӕ. Бахъӕуы ахизын ӕртӕ-цыппар къӕпхӕны сӕрты. Инструменттӕ иу иннӕйы хуызӕн никуы вӕййы. Иухуызон сӕ кӕнӕм, фӕлӕ сӕ зылланг алыхуызон рауайы. Дарддӕр дзаума арвитынц тӕнтӕй сӕ кӕм баххӕст кӕнынц, уыцы цехмӕ. Ам инструмент цы хуызы азӕлдзӕн, уый кусджыты дӕсныдзинадӕй аразгӕ у. Ахсджиаг у раст фӕнысан кӕнын йӕ зылангон уаг ӕмӕ тӕнтӕ бафидар кӕнын, науӕд фӕндыр бахъӕудзӕн райхалын ӕмӕ ногӕй ӕмбырд кӕнын. Где-то бывают небольшие нюансы, это надо уже на месте исправлять. Что где-то небольшие эти минусы, мы их доводим до плюсов. Короче, до совершенства. До, до полного совершенства, потому что люди берут в руку инструменты и играют. Цымыдисаг у, инструменты куыст куыд рацаразынц, уый дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, фӕндыры хӕрзхъӕддзинад бӕлвырд кӕнынц, куы йӕ фембырд кӕнынц, уӕд. Уыцы ӕфсӕйнаг лыстӕг хӕйттӕ хонынц хъӕлӕстӕ. Уыдон схъӕздыг кӕнынц фӕндыры зӕлтӕ алкӕмӕн дӕр зонгӕ мыртӕй. Сӕрмагонд аппаратӕй сӕ ӕнаипп скӕнынц ӕмӕ йӕ уыцы хуызы бафидар кӕнынц. Цалынмӕ иу дӕсны фӕндырӕн йӕ зӕлынад бӕрӕг кӕны, уӕдмӕ йын иннӕтӕ бацӕттӕ кӕны тӕнтӕ. Электрокартоныл баныхасынц, дарддӕр та сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сӕхӕдӕг. Клеится лайка. То есть вот это вот все картон, а вот цвет вот как этот придаете вот картон. А цвет это уже наклеиваем сюда ткань. А Да. цвет можно выбирать любой? Любой, какой? да, абсолютно любой цвет можно выбирать. А вот я знаю, что вы клей сами варите еще, то так? Да. Клей вот здесь варится в клеянке. И на, с помощью этого клея клеится у нас вот эта ткань красная и дермантин. Аивадон атмосферӕ национ хуызы фӕлгонцимӕ фыццаг бакастӕй алцыдӕр у зӕрдӕмӕдзӕугӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ ам дӕр ис лыггӕнинаг фарстатӕ. Ацы дӕсныйадӕн фесӕфынӕй у тӕссаг. Куыстуаты минӕвӕрттӕ сӕ тых, сӕ хъару ӕрбамбырдгӕнгӕ сфӕнд кодтой ӕнӕкоммерцион автономон куыстуат байгом кӕнын, ӕрмӕст иу нысанимӕ, нӕ фыдӕлтӕ нын цы зонындзинӕдтӕ ныууагътой, уыдон бахъахъхъӕнынмӕ. Очень важно обеспечить Хъӕуы нӕ бацӕттӕ кӕнын кадртӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ кусджытӕ иууылдӕр сты ацӕргӕ кары. Ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ республикӕйы адӕмон аивадон дӕсныдзинадыл хӕст сты хистӕр кары адӕм, ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕппӕт зонындзинӕдтӕ дӕр райсын. Иу ахӕм училищӕ дӕр нӕм нӕй, ацы дӕсныйадыл кӕм ахуыр кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр нӕ куыстуаты ис бамбарын кӕнӕн ӕмӕ сахуыр уӕвын ацы дӕсныйадыл. инструментов, не обязательно даже кавказских. То есть у нас только на производстве мы можем обучить. Екатерина Селезнева и проект сохранения музыкальных традиций Кавказа в современности банымадтой конкурс «Мой проект моей стране» хуыздӕрыл. Проекты сӕйраг хъуыды у куыстуат «Фӕндыр»-ы адӕмон ӕмӕ аивадон дӕсныдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ апарахат кӕнын. Фӕлӕ куыстуаты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ӕрмӕст уымӕй нӕ тыхсынц. Раздӕр цы куыстуаты куыстой, уым 2 азы размӕ уыд зынгсирвӕзт. Рӕстӕгмӕ сӕ бахъуыд бацахсын сыхаг бӕстыхай. Уым дӕр кусынц къуындӕджыты. Республикӕйы хицауад сын зӕрдӕ бавӕрдта фарста аиуварс кӕнынӕй, фӕлӕ ӕмбӕлгӕ бӕстыхай нырма не ссардтой. Уӕдмӕ та уал национ музыкалон культурӕ цырагъау чи хъахъхъӕны, уыдоны фӕнды ӕмбӕлгӕ уавӕрты кусын ӕмӕ рӕзын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма спорты тыххӕй хъусынгӕнинаг: 3 сызгъӕрин ӕмӕ 3 бронзӕ майданы рамбылдтой ирыстойнаг тэквондисттӕ Белоруссийы Кубокы ерысты. Тох дзы кодтой олимпаг уӕзты Цакъоты Сӕрмӕт, Челӕхсаты Анисия ӕмӕ Томайты Иринӕ сӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз сты. 3 боны дӕргъы ӕвдыстой сӕ тых, уды фидардзинад ӕмӕ фӕразондзинады миниуджытӕ. Турниры архайдтой Уӕрӕсе, Молдави, Казахстан, Иран ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ, тох кодтой егъаудӕр ерысмӕ бахауыныл. Дунейы чемпионаты ацӕудзӕн Австрийы ноябры кӕрон. Ирыстойнаг тэквондисттӕ дӕр дзы бацархайдзысты. Ныр сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты дунеон ӕмвӕзадмӕ. Фидӕны сӕ фӕнды Олимпиадӕйы рамбулын дӕр. Тырнӕм ӕрмӕст сызгъӕрин майдантӕм, тох кӕндзыстӕм ӕрмӕст фыццаг бынӕттӕ райсыныл. Нӕ тренировкӕтӕ ацы пандемийӕйы аххосӕй чысыл къуылымпыгонд сты. Зӕрдӕ дарӕм, уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, ууыл. Ахӕм ерыстӕм нӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнӕм, ахсджиаг у спаррингтӕ кӕнын. Белоруссийы Кубок рамбулынмӕ хуымӕтӕджы нӕ рацыдыстӕм. Ацы турниры алы спортсмен дӕр 5-6 хатты тохы бацыд. Уый фӕрцы сӕ арӕхстдзинад фӕхуыздӕр ис. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.